Танцуй, если знаешь эти казахские тренды. Қалсын дейсің бе жүрегіңнің есігін тағып тұрмын аш аш бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас бас Тараз шаһардан Шымкент шаһарға келін болып кеттің қалай лайла бастаным мәнім басқаны жаным шын бақытты еттің қалай лайла Тараз шаһардан Шахарға келін болып кеттің қалай лайла Бастаным мәнім басқаны жаным Шын бақытты еттің қалай лайла Шаршама тек шаршама Аяқ қолың талса да Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай Аяқ қолың талсадай Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортадай Күстеген қырдың қызыл қыз қалдағы Өмірдің сырласын бат сұлу сәні Тораң бен оймаға өз қызыл ері Жегіттің ойлайтыны бір армары Күстердің теңдесі жоқ тұрасылса Кежелден бағалаған мұна Бридің сәні келер ме? Қос ете көйлі кейнесе Қыздың сәні келеме Алған екі жолдастар Біреуің шық той бастар Той дегенде дейдекен Ромалайды қу бастар Аспанға қараймын Жолдызды санаймын Сол жолдыздың ішінде Сен жоқсың арайлы Арманы талайдың Бағыма балаймын Мен сені сүйемін Мен сені қалаймын Аспанға қараймын Жолдызды санаймын Сол жолдыздың ішінде Сен жоқсың арайлы Арманы талайдың Бағыма балаймын Мен сені сүйемін Мен сені қалаймын Ақ көлек кеген көк көлек кеген құрбыларымда бар Бақ дәулет деген нұр дәулет деген кластастарымда бар Ақ пакетпенен көк пакетпенен сарқыттарымда бар